Konsertu Múzika Natál GMN, ho tema Christmas for Human Fraternity. Sei anima husi Vale Nada, Neita Vox, Natureza Band, BNF Acoustic, Enya and Baby, no seluk tan. Sei aprezenta husi André Paulo no Dani Cris. Konsertu Natál Christmas for Human Fraternity, segunda-feira, dia 25 de dezembro de 2023, tuku 8 kalan, live GMN.